en connaissant Clarisse, elle va me foutre une droite. Après, elle va me parler pendant 2 ans. Ah, j'ai bu trop de bière, j'ai trop mal à l'hôpital. Et encore, non, mais j'ai consommé 2 chichas, merci. Moi, la deuxième, je me tapais la fumée de la ville. T'as les poumons rouillés. On voit rien, putain. C'est mignon. Merde. Mal de classe. Bah moi j'ai plus mal, là j'ai pris un Doliprane. Oh non, j'ai de la chance, j'ai mal. Moi je suis pas fatiguée là. C'est pas que j'ai fumé beaucoup la chicha avec les on arrête là. Ouais, ça pas trop. C'est le tabac quand tu l'as avalé, moi je sais. Comment avaler le tabac? Paris, moi. Non mais j'ai tiré trop fort. Merci. On voit de la lumière. C'est là que je vois un fantôme, on est pas dans la mer. Ah non. Ah merde. Mais oui, dis pas des trucs comme ça. J'ai pas imaginé des trucs là. Oh merde. Putain, j'aurais dû fermer ma gueule là. J'ai mal à la tête pour... Je sais pas quoi, je sais pas ce que je dis. Je dis de la merde. Je crois que j'ai fermé ma gueule. Tu comptes te détacher les cheveux là ou pas? C'est un peu tes couettes là, ça fait un peu quoi. Un peu... Comment on peut dormir? Je l'adore parce que... Alors... Je parle pas. Tu parles mon chien, c'est bon. Pauline, le chien de mon beau-père. Et Rose aussi, on dirait qu'il dégueule. Comme ça. Ah mais c'est bizarre. Mon chien il ronfle pas, mais le chien de mon beau-père. Les chiens, ça ronronne. Non, le chien, il dit ça. Non, non, mais c'est l'instant Emma, moi. En parlant de ça, il y a pas... En parlant de ça, oh Pauline, il est possible que neige, je frappe à la porte. Mais neige, je l'ai monté en haut. J'ai ouvert la porte. Je m'en fous, moi, je vais m'accoupler. Non, mais... Je le truc quand il va en l'air et que... Comme par hasard, il y avait un avion qui passait à ce moment-là. Hein? Putain, je me suis demandé ce que c'était, il y avait un truc bleu. Hein? Le truc bleu, là. Oui, quoi Non. Arrête de me tirer, là, la moule. Quoi? Sérieusement pas, je sais pas si mais c'est j'ai une de ça et tu la vois pas de péter de rire. Je n'arrivais pas, ils sont un peu mal. J'arrive à faire arriver un message. Ah, vous m'écoutez, les gens? J'arrive à te faire c'est fort. C'est quoi ce message nul? Tu vois? C'est comme si narcotique m'envoie un message. MDR, oh oui, je sais mon buvant. D'accord. Non, narcotique. Le samedi, c'est un mec. C'est pas un putain, mais... Non, mais c'est ma meilleure amie, bordel de merde. Enfin, tu l'as déjà vue ou tu l'as jamais vue? Ben, elle habite à Chambéry. Hein. Et tu l'as jamais vue? Ben non. Chambéry, c'est pas... Alors comment ça peut être ta meilleure amie si tu l'as jamais vue? Oh, parce que tu m'emmerdes. Oh, mais je comprends pas comment tu as famille avec des gens qu'on n'a jamais vus. Ça, voilà. Non, mais... je me comprends. C'est vrai que vu d'ici, ça fait con, mais... faut être dedans pour comprendre. Ah, ça fait drôle. Non, moi, je sais. Je viens du tout, alors on fera comme un chien. Et je voulais dire ton...
enchaîné. Et là, j'ai dit son espèce et base. J'ai frappé les nénés. Oui, c'est vrai.